Wali-wali ni. Baik. Di antara yang disebutkan oleh para ulama, tanda-tanda wali itu dia ada 12 tanda. Jika kita melihat mereka, tanda yang pertama ni, jika kita melihat mereka, dia akan mengingatkan kita pada Allah. Jadi wali ni bila kita tengok dia saja, hati kita dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini tanda wali. Bila kita duduk dengan dia, nak saja kita beramal dengan agama ini. Bila kita duduk kat dia, kita kerja baik je, Walaupun sebelum ni kita ni bukanlah kata tak baik, tapi kadang-kadang dari segi amalan tu tak ada sangat istiqamah. Tapi duduk dengan dia je, amalan jadi istiqamah. Duduk dengan dia je, kita ingat Allah. Automatik kita punya akhlak kita berubah. Itu adalah tanda yang dikatakan seorang wali Allah. Bagaimana daripada hadis daripada Amr bin Jamuh, katanya aku pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda, Allah berfirman, sesungguhnya hamba-hambaku, yang wali-waliku adalah orang-orang yang disayangi oleh aku. Mereka selalu mengingati aku, dan aku pun mengingati mereka. Dan disebutkan dalam sebuah hadis daripada Abu Sa'id, dia katakan ketika Nabi SAW bertanya, siapakah wali-wali Allah? Maka beliau bersabda, wali-wali Allah adalah orang-orang yang jika kita melihatnya akan mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi wali ni, bila kita tengok kat dia, kita ingat Allah. Bila kita dekat dengan dia, kita akan dapat beramal dengan agama Allah Taala, dapat paksaan. Jadi ini di antara ciri-ciri wali. Baik, yang kedua apa ciri dia lagi? Ciri yang kedua, jika mereka tiada, tidak pernah orang mencarinya. Kalau dia ada, orang tak perasan. Tapi kalau dia tak ada pun, orang tak cari dia. Maksudnya wali ni, kebiasaannya mereka ni mastur. Mereka tidak masyhur. Mereka ini mastur. Mastur ni maksudnya ditutup benda tu. Sebagaimana disebutkan dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, disebutkan bahawa pada satu ketika Umar mendatangi tempat Muaz bin Jabal, kebetulan dia sedang menangis. Maka Umar berkata, apa yang menyebabkan engkau menangis wahai Muaz? Kata Muaz, aku pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda, orang-orang yang paling dicintai oleh Allah Ta'ala adalah mereka yang bertakwa, yang suka menyembunyikan diri. Jika mereka tidak ada, maka tidak akan ada yang mencarinya. Dan jika mereka hadir, maka mereka tidak dikenali. Maka mereka itulah para imam petunjuk dan para pelita ahli ilmu. Jadi di antara tanda para wali ni, mereka ni kalau dia ada pun orang tak kenal dia, kalau dia tak ada pun orang tak cari dia. Kenapa dia cakap macam tu? Sebenarnya hanya jauh hari mengenal malikam. Maksudnya hanya orang yang mencari saja jalan ni akan kenal dia. Kalau orang yang tak mencari, maka mereka tidak akan dikenal. Ini di antara ciri-ciri para wali. Baik, yang ketiga, tanda mereka, takwa mereka sangat tinggi kepada Allah. Artinya takut mereka kepada Allah Ta'ala itu sangat tinggi. Mereka sangat menjaga hukum hakam Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sangat menjaga syariat. Semuanya dikatakan para wali Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini adalah merupakan orang-orang yang mereka itu sentiasa mengawal diri mereka daripada godaan nafsu dan syaitan. Abu Hasan Asy'ari pernah berkata, tanda-tanda kewalian seseorang itu adalah redha dengan sabar dan kadar, sabar dengan cubaan dan sentiasa bertawakal kepada Allah Taala, dan bimbang hati mereka terhadap kembali mereka tanpa ada amal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini di antara tanda wali Allah. Maksud takwa dia sangat tinggi, takutnya kepada Allah Taala sangat tinggi, sehingga kan mereka ini sangat menjaga akan hukum hakam Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ada wali yang kita jumpa kadang-kadang dia pakai, ada orang katalah pakai seluar pendek contohnya kan, ataupun kadang-kadang kita nampak dia tak jaga hukum hakam Allah. Bagi ini sebenarnya bukan wali lah secara umum. Dikatakan pernah satu ketika Yazid Al-Bustami tak salah saya, ataupun Junaid Al-Baghdadi, dikatakan kepada seorang wali Allah yang terkenal, dia pergi ke tempat orang itu untuk mengamalkan. Tiba-tiba orang ini keluar daripada masjid, dia meludah, hanya dia meludah ke kanan. Maka kata Imam Junaid, jangan kita ambil ilmu daripada dia, sebab orang ni bahaya. Orang tanya kepada beliau, kenapa begitu? Sebab Nabi SAW kalau nak berludah ke sebelah kiri, bukan berludah ke sebelah kanan. Artinya orang ini tidak memahami sunnah dan menyalahi sunnah. Dia tidak dipimpin dan tidak ditunjuki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bahaya kalau kita nak ambil ilmu pada dia. Itu bayangkan, takat kalau kita meludah tu pun dah diambil kira, apatah lagi benda-benda lain. Jadi tanda wali Allah Taala ni takwanya itu sangat tinggilah. Dan kita pun dapat manfaat daripada takwa mereka.
Baik, itu yang ketiga. Yang keempat, tanda mereka sangat menyayangi umat Nabi Muhammad SAW. Mereka saling sayang menyayangi, ya. Dan mereka ini sentiasa membantu manusia-manusia untuk kembali kepada Allah Ta'ala tanpa mengira dengan cara bagaimana sekalipun, ya. Jadi orang-orang yang sangat cinta pada manusia. Sebagaimana disebutkan dalam hadis bahawa Nabi SAW bersabda, sesungguhnya sebagian hamba-hamba Allah ada orang-orang yang tidak tergolong dari golongan para nabi dan para syuhada, tapi kedua golongan ini sangat menginginkan kedudukan seperti kedudukan mereka di sisi Allah. Tanya seseorang, wahai Rasulullah, siapakah mereka dan apakah amal-amal mereka? Maka sabda baginda Nabi, mereka ada orang-orang yang saling kasih sayang dengan sesamanya, meskipun tidak ada hubungan darah ataupun hubungan harta di antara mereka. Demi Allah, wajah mereka memancarkan cahaya. Mereka berada di atas mimbar-mimbar yang bercahaya. Mereka tidak akan takut dan susah. Kemudian Nabi SAW membacakan firman Allah Subhanahu Wa Taala, "Ala innal awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Sesungguhnya para wali Allah Ta'ala itu tidak ada kekhawatiran terhadap mereka dan tidak pula mereka itu bersedih hati. Jadi wali-wali Allah ni tandanya apa? Tandanya adalah dia sangat berkasih sayang terhadap manusia, ya. Kemudian yang kelima, dikatakan tanda wali Allah itu mereka selalu sabar, warak dan berbudi pekerti yang baik. Akhlak mereka sangat hebat, akhlak mereka sangat tinggi, ya. Sebagaimana kalau kita lihat Nabi SAW akhlaknya sangat hebat dan tinggi. Para sahabat juga begitu. Maka mereka ini mempunyai akhlak yang sangat hebat, ya. Yang mana mereka ini tidak terkesan dengan sikap-sikap negatif manusia, sikap-sikap buruk manusia, melainkan mereka itu berpegang terhadap hubungan mereka terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini di antara ciri-ciri mereka. Ya, mereka sangat melayani tetamu, sangat melayani manusia-manusia yang datang pada diri, walaupun mereka itu mempunyai latar belakang yang berbeza. Jadi akhlak mereka sangat hebat. Baik, yang keenam, di antara ciri mereka itu, mereka selalu terhindar daripada bencana. Maksudnya di antara tanda kewalian itu, bila ada bencana atau ada satu musibah yang datang kepada manusia, mereka ini selalu terhindar, seolah-olah ada penjagaan, seolah-olah ada pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana mereka itu sentiasa diberikan kemudahan, walaupun di tempat-tempat yang kadang-kadang sukar untuk manusia menepati daripada bencana ataupun cubaan tersebut. Jadi Allah mudahkan urusan mereka, Allah jaga mereka ini, dan Allah Ta'ala permudahkan urusan agama mereka. Jadi itu di antara tanda-tanda wali. Sebab tu kalau kita nak mudah urusan kita, jadi kita akan bertawasul dengan para awliya, sebagaimana Islam. Sebagai Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, ketika mana satu ketika Madinah berada dalam keadaan yang kering, maka dia bertawasul dengan Sayyidina Abdullah bin Abbas, ya, bertawasul dengan Sayyidina Abdullah bin Abbas, dan ketika itu turun hujan, ya. Jadi ini adalah merupakan satu sejarah yang menunjukkan bahawa sesungguhnya tawasul itu adalah merupakan satu benda yang dibenarkan dengan awliya-awliya Allah SWT. Baik, itu yang keenam. Kemudian yang ketujuh, ya, mereka ini selalu mendoakan keselamatan umat, ya, selalu berjuang di atas jalan agama Allah dan berdoa kepada kemaslahatan umat. Maksudnya mereka ini selalu risau tentang umat. Bukan untuk mereka saja, mereka kadang-kadang sampai peringkat berminggu-minggu berwirid untuk kesejahteraan umat. Sebagaimana kita tengok, para wali Allah yang besar-besar, contohnya Ibnu Ashlan Ad-Dimashqi, yang ketika mana Dimashqi oleh tentera-tentera Salib, dia telah bersuluk berminggu-minggu, untuk keselamatan umat Islam. Dan akhirnya bila umat Islam dah tak boleh nak cekang kemarahan tentera Salib, dia keluar daripada tempat suluknya. Dia buat apa? Dia buat satu tempat, ada satu garisan, kemudian dia ambil batu dan dia macam seolah-olah balik. Bila dia balik tu, ada saja markas-markas tentera Salib yang terkena balingan batu, maksudnya dia buat macam kasyaf, dia buat dekat tempat dia, tapi yang kena mungkin 100 batu dia buat tempat dia, macam bom lah, macam dia putar dengan batu, dia baling dengan batu. Jadi itu di antara usaha mereka berkembang sangat risau terhadap hal umat, Jadi mereka sentiasa berdoa agar diselamatkan umat daripada fitnah zaman, khusus daripada orang-orang kafir.
Baik, yang ke-8, tanda wali Allah itu adalah hati mereka selalu berkait kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, selalu terkait dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Imam Ali bin Abi Thalib berkata bahawa umat Nabi berkata, bumi ini akan kosong oleh hamba-hamba Allah yang menegakkan agama Allah dengan penuh keberanian dan keikhlasan. Sehingga agama Allah ini tidak akan punah daripada peredarannya. Akan tadi berapakah jumlah mereka dan di manakah mereka? Hanya Allah Ta'ala saja yang mengetahui hal mereka ini. Demi Allah, jumlah mereka tidak banyak, tetapi nilai mereka insya-Allah di sisi Allah Ta'ala sangat mulia. Dengan mereka Allah menjaga agamanya, syariatnya sampai ke darjat diterima oleh orang-orang seperti mereka. Mereka menyebarkan ilmu dan roh keyakinan. Mereka tidak suka kemewahan, mereka senang dengan kesederhanaan. Meskipun tubuh mereka berada di dunia, tapi rohani mereka itu membumbung ke alam malakut. Mereka adalah khalifah-khalifah Allah di bumi dan para da'i kepada agama yang lurus. Sesungguhnya berapa rindunya aku dapat bertemu dengan mereka. Ini adalah merupakan para wali Allah. Yang mereka ini adalah merupakan orang yang hatinya sesuai dengan Allah Ta'ala dan sesuai menjaga agama Allah. Yang ke-9, mereka ini, para wali Allah ini, mereka ini sangat senang atau sangat kerap bermunajat di waktu malam, ya? Khusus di akhir malam. Imam Al-Ghazali menyebutkan Allah memberikan ilham kepada Siddiqin dengan katanya, sesungguhnya ada hamba-hambaku yang mencintaiku dan selalu merindukan aku, dan aku pun yang demikian. Mereka suka menyentuhku dan suka memandangku dan mencintai, dan aku juga mencintai mereka. Tanya seorang setinggi Allah, apakah tanda mereka itu? Maka dikatakan di siang hari mereka selalu menaungi diri mereka, menghindari diri mereka daripada maksiat. Sedangkan pada malam hari mereka sedang tegak dalam solat mereka, merendahkan dahi mereka ketika sujud, bermunajat, menangis dan mengadu, memohon kepada Allah SWT. Mereka rindu kepada pertemuan mereka dengan Allah SWT. Jadi ini dia ada tanda wali. Dan tanda wali itu malam mereka bermunajat, ya, malam mereka bermunajat. Tanda yang ke-10, apakah tanda para wali? Mereka suka menangis dalam mengingati Allah SWT. Mereka suka menangis ketika mana mengingati Allah Ta'ala. Diceritakan bahawa Nabi SAW pernah bersabda bahawa sebaik-baik umatku berada di tingkatan tinggi. Mereka suka tertawa secara tenang jika mendapat nikmat dan rahmat Allah, tapi mereka suka menangis secara rahsia kerana mereka takut mendapat siksa oleh Allah Ta'ala. Mereka mengingati Tuhan di waktu pagi dan petang di rumah-rumah Tuhan mereka, di masjid-masjid. Mereka suka berdoa dengan penuh harapan dan ketakutan. Mereka adalah merupakan orang-orang yang sentiasa berkhidmat dengan manusia, tidak bersikap bodoh dan tidak selalu berjalan terhadap orang-orang yang jahil. Bersikap tenang, berpakaian sederhana, mengikuti nasihat dan petunjuk Al-Quran, dan suka berkorban demi untuk menegakkan agama. Jadi ini adalah merupakan tanda yang ke-10. Maksudnya mereka adalah merupakan orang-orang yang selalu menangis mengikuti Allah dan mempunyai kehebatan yang sangat hebatnya, insyaAllah. Baik, kemudian yang ke-11, jika mereka berkeinginan sesuatu perkara, bila mereka berdoa, Allah Ta'ala akan kabulkan. Jadi wali Allah ni dia ada kekhususan bila dia berdoa, mustajab. Dia doa saja, insyaAllah Allah kabulkan. Ini di antara kelebihan mereka, yang para wali Allah Ta'ala. Jadi kalau kita pergi ke makam mereka ni, kita dah yakin bahawa dalam Al-Quran mengatakan orang yang berada di jalan Allah SWT, mereka tidak mati, mereka hidup. Mereka mendapat rezeki si Tuhan mereka. Jadi bila kita pergi ziarah mereka, bila kita bagi salam kepada mereka, mereka juga bersalam kepada kita, menjawab salam kita. Dan bila kita berdoa kepada mereka, mereka juga berdoa kepada kita. Jadi ini kelebihan yang kita ziarah makam yang menjadikan kita ini orang-orang yang didoakan oleh para wali. Jadi doa para wali ini adalah doa yang mustajab, tidak ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila mana tidak ditolak oleh Allah Taala, maka insya-Allah yang sebutkan sebelum ini dengan ziarah makam para wali ini, pertama dosa-dosa kita diampunkan, dan yang keduanya darjat kita itu akan ditinggikan, insya-Allah. Ya. Baik, yang terakhir yang ke-12, yang ke-12, apakah tanda mereka? Keyakinan mereka dapat menggoncangkan gunung. Maksudnya bila mereka nak menegakkan agama, tidak ada sesuatu yang dapat menghalang mereka, walaupun di depan mereka itu ada halangan seumpama gunung. Maksudnya mereka itu adalah merupakan orang-orang yang sentiasa tinggi himmahnya, tinggi keyakinannya, tinggi demi semangatnya dalam nak memperjuangkan agama. Walaupun halangannya begitu getir, ya. Sebagaimana kita lihat Syekh Abdul Samad Al-Balabani, walaupun sudah umurnya itu agak tua, ya, tetap juga turun ke medan perang untuk pertahankan agama. Jadi walaupun syahid, walaupun mereka itu tak berjaya di dunia,
tapi tetap mereka itu akan memperjuangkan agama, dan insya-Allah syahid akan berjaya juga dan di akhirat. Jadi keyakinan mereka itu sangat hebat. Bila dia nak buat satu benda, walaupun di depannya itu gunung, mereka akan dapat untuk membuatnya dan melaksanakannya dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah 12 ciri-ciri kewalian yang disebutkan oleh para ulama, tanda-tanda mereka. Agak mereka ini memang tak terkenal, mereka ini tersembunyi di kalangan manusia, tetapi kita dapat kenal melalui tanda-tanda ini. Ini kita cerita ni wali yang hidup lah. Ada pun yang kita ziarah ni adalah merupakan wali-wali yang telah meninggal dunia, yang mereka itu telah lepas zaman mereka. Kita ambil barakah tabaruk dengan menzari makam-makam mereka itu, insya-Allah. Jadi kalau kita tahu tanda-tanda ini, bukan sekadar kita cari saja mereka, tapi kalau boleh kita berakhlaklah dengan akhlak-akhlak itu, kita tirulah para wali Allah ni. Semoga dengan meniru itu menjadi satu permulaan untuk kita berubah kepada kebaikan. Sebagaimana kata Ibn Athaillah As-Sakandari, tashabbahu in lam takun mithlahum fa inna tashabbaha tariqun najah. Bahawa sesungguhnya Imam Ibn Athaillah mengatakan bahawa tirulah para wali ini atau orang saleh itu, akhlak-akhlak mereka, walaupun kamu tidak seumpama mereka, kerana meniru-niru akan akhlak orang-orang saleh ini, para wali itu adalah jalan kejayaan untuk kita menuju kepada Allah dan negeri akhirat, insya-Allah. Jadi kita sudah hampir sampai ke tempat Tok Seneho, tempat suluknya, dan insya-Allah mudah-mudahan Allah memberkati perjalanan kita ini. Sekian, wallahu taala alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.